Le cadavre exquis du collectif Nouvelle Hydre. J'aurais pu faire autre chose qu'un flan coco. C'est la première chose à laquelle je pense en me réveillant, si c'est pas triste. Et soudain, ma vie me paraît être un enchaînement d'événements insignifiants, une bouillie fade et sans intérêt, aléatoirement saupoudrée de pensées aussi absurdes que... J'aurais pu faire autre chose qu'un flan coco. Cela dit, le contexte est particulier. Ah, et puis je me dis, lève-toi et arrête de te chercher des excuses. T'as fait un flan coco, oui, bon, et après. C'est pas la fin du monde. Parce qu'à la limite, si c'était la fin du monde, alors là, oui. Ce serait une bonne raison d'aller remuer 2-3 heures tes miches à la cuisine pour sortir autre chose que l'espèce de simili-dessert que t'appelles flan coco. Mais là, ils seront contents. 3 mois qu'ils ne mangent rien d'autre que des pâtes et du thon. Alors, un assemblage un peu hasardeux d'œufs, de sucre, de lait et d'arômes industriels, c'est Byzance, c'est sûr. Allez, c'est un grand jour. Mais un grand jour célébré par un flan coco. Non, pardon, mais si on commence à célébrer les grands événements avec des flans, moi je démissionne. L'humanité va droit dans le mur. Quand j'y pense, ça n'a rien de réconfortant, le flan. Ça veut bien dire ce que ça veut dire, non ? Personne n'a, de mémoire, un souvenir heureux concernant un flan. Et de mémoire de flan, on n'a jamais connu de célébration digne de ce nom. D'autant plus que ce n'est pas un flan commun, ça non, mais un flan coco. Donc un dessert mou, flasque, qui gigote et qui a en plus la qualité de venir loger ces petits morceaux de coco entre les dents. Ça fait 3 mois qu'on est les uns sur les autres à manger des pâtes au thon, et je viens de nous offrir un concert de langue cherchant désespérément à se défaire d'un petit morceau de coco récalcitrant. Mais à quoi j'ai pensé ? J'aurais vraiment pu faire autre chose qu'un flan coco. Encore une fois, ça, le flan coco, je l'ai compris trop tard. Comme une bonne centaine de fois dans ma vie, les choses m'apparaissent évidentes seulement après les avoir vécues. J'ai essayé de ne plus y penser, de sourire gaiement comme il m'arrive de faire les jours de pluie. Ces jours, toujours, lorsque dans mon cœur ou ailleurs il pleut, et lorsque je pense à le faire, j'essaie de sourire malgré tout. Alors évidemment, mon sourire n'a rien d'un interrupteur et la pluie continue encore, mais je me dis, c'est le battement d'ailes du colibri. C'est ma mère qui raconte ça, souvent l'histoire du colibri. J'imagine qu'elle ne l'a pas inventée, mais c'est à elle que je l'associe, donc disons que c'est son histoire. Je la raconte pas très bien, mais je crois que pour aller vite, c'est une forêt qui brûle et tous les animaux sont désemparés et soudain, le colibri, dans son tout petit bec, prend un tout petit peu d'eau et vient la verser sur l'énorme incendie et ce plusieurs fois jusqu'à ce que l'éléphant lui demande « Pourquoi tu fais ça, petit colibri ?» Et le colibri répond « Je fais ma part. » Et tous les animaux de la forêt s'y mettent pour éteindre ensemble l'incendie. Je ne suis pas sûre de la fin exacte. Ce dont je suis sûre, c'est du tout petit bec. Et même si je ne suis pas sûre de toute l'histoire, le petit colibri m'accompagne toujours avec moi dans un coin de ma tête, derrière l'oreille. Si c'était l'histoire de maman, maintenant c'est devenu la mienne. Quand je suis dans mon lit le soir, et que le sommeil tarde à venir, je fais défiler toute ma journée dans ma tête, mais cette fois accompagnée du petit oiseau qui se love au creux de mon épaule. Les yeux fermés, c'est grâce à ce petit protecteur que je change en rêve éveillé le cours de ma journée, pour qu'un beau souvenir devienne encore plus agréable, ou bien pour dissiper les mauvais. Alors pour cette histoire de flan au coco avec mon petit oiseau, le soir venu, nous ne faisons pas qu'en sourire, mais nous en rions si fort que l'humiliation disparut complètement. Je sais que pour beaucoup, l'animal protecteur serait plutôt un gros chien noir, ou un beau loup, mais je suis toujours fascinée par le minuscule. Les tout petits jouets, les toutes petites chaises, les tout petits livres, Les tout petits arbres, les toutes petites télévisions, les toutes petites tables, les tout petits stylos, les tout petits mots, les toutes petites feuilles, Les tout petits métros, les les tout petits immeubles, jardins, les tout petits soleils, les tout les petits tout grains de petits poussière, les toutes les petites toutes petites tornades, autoroutes, les les grains toutes de petites poussière, tempêtes, les toutes les tout petites petits les baleines, petites autoroutes, les toutes toutes petites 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 attentions, baleines, les tout petits métros, moustaches,
les tout les tout petits métros, jardins, les tout petits jardins, les les tout tout petits petits soleils, soleils, Petites tout les petits tout petits tomates, océans, les toutes petites tempêtes, les tout petits gestes, les tempêtes, toutes les petites tout petits attentions, gestes, les tout les petits tout riens, petits les tout attentions, petits, les les tout toutes petits riens, petites tout petits riens, mini-riquiques, les tout minuscules, petits, aussi les tout petits que la taille d'un microbe. minuscules, aussi que la taille d'un petits que la microbe. taille d'un microbe. Cette petitesse me plaît et m'accompagne au quotidien. C'est pour ça qu'avec mon oiseau, je me sens bien. Et je le dis, et le redis pour cette histoire de flan coco, avec l'aide de mon petit oiseau, ce n'est rien qu'un petit malentendu désormais. Parce que tout petit, je m'abaisse devant les grands et leur laisse la place pendant que de ma petite place je me tasse et j'observe moi rikiki les espaces pauvres mieux habités que les espaces riches. Ce sont comme les plus petits oiseaux au chant qui percent. Ils sont pourvus de tant d'augure et à l'aube, et dans les plus petits soleils, ils chantonnent. Et ému, je m'adresse à ces tout petits êtres en les saluant maladroitement. Et dans notre communion d'âme de petits, je les caresse entre deux larmes et les remercie d'être si petits mais si puissants. Les cœurs se versent à la vue précipitée des averses de fleurs. Je blesse les espaces trop grands en les raturant. Il est difficile de décrire la puissance et l'infini. Alors, je tombe comme cigare dans mes goûts sans ennui. Puis le jour se lève. Encore, encore, encore. Et, petits oiseaux chantants s'essoufflent vaillamment. Le dernier jour du monde, me dit en rêve un loup aux yeux de lune, n'entendra ni vent, ni secousse, ni volcan crachant fumée au ciel. Mais où finira-t-il le monde ? Il ne répond rien. Il prend une tête de vieille grand-mère tarte à la fraise. Et maintenant je sais que je rêve comme à chaque fois. Et je me réveille la bouche en tarte aux fraises, cours vers le frigo, passe devant l'horloge, il est 3h20, me dit-elle, je l'ignore, je sais bien moi que l'heure n'est nulle part la bonne. Mange un bout de camembert bien loin de la tarte, et je ris doucement en pensant à ces gens qui croient tout ce que racontent leurs horloges. Mais peut-être n'ont-ils pas de loups aux yeux de lune qui peuvent la nuit leur chanter quelques vérités, peut-être n'ont-ils pas de nuit assez calme pour qu'un loup s'y aventure. Le goût du camembert m'empêche d'y penser encore, déjà presque l'aube, et j'entends l'oiseau chanter. L'horizon se dégrade en nuancier de cocktails exotiques. J'imprègne mes yeux de ces couleurs d'aube d'été enfin révélées. Presque déjà saoul de cette ivresse auréolée de rosée, de chants d'oiseaux et de camembert, je décide de sortir. Je veux goûter ce matin-là. J'espère le dernier. Encore groggy du spectacle auquel j'assiste, presque tremblant, j'avance encore. Je m'attache aux dernières forces que m'a laissées la nuit pour attendre le soleil. Je veux le voir. Pour me donner du courage, je m'accroche à ce camembert comme lorsque je tenais la main de ma mère autrefois sur le chemin de l'école. Il se colle à la paume de ma main, enlace mes doigts, pénètre les interstices disponibles. Je sens sa croûte ferme m'échapper et laisser place à son cœur qui me colle aux doigts et s'immisce sous mes ongles avec ardeur. Le soleil se montre enfin. En commençant par le cœur qui colle face au soleil qui me sourit, je le dévore, le camembert. N'en reste rien. Jusqu'au dernier doigt, je le lèche. Déjà, je l'oublie. Un point léger sur l'estomac. Reste l'ivresse, celle que l'aube a léguée à mon corps fatigué qui s'en empare encore, jusqu'à ne plus vouloir le lâcher et il lui révèle une force insoupçonnée. Alors que je ne pensais plus pouvoir me relever, je cours 1000 pas de plus en criant des insultes au soleil. S'étirant lourdement, appuyé sur la ligne d'horizon, il ne prend même plus la peine de me répondre. Je regrette déjà de m'être laissé faire par ses rayons. Lui ordonne de me laisser engloutir par cette nuit qui devait être la dernière. C'est ce que je lui crie encore, mais le soleil n'en a que faire. La gueule pâteuse, offerte au soleil, les bras ballants, je ne cours plus, je ne crie plus. Je m'assieds douloureusement sur un tronc d'arbre. L'ivresse s'efface, la lucidité me gagne. Mes jambes me font mal, je ne parle plus ni au soleil, ni me parle. Juste une larme discrète ruisselle sur ma joue. Je l'avale avec ma langue rouge et gonflée de l'excès. C'est doux et c'est salé. Je crois que ça y est, j'ai la paix. Sur mon petit tronc d'arbre, à l'ombre des rayons. Qu'importe si je ne dors pas. Je crois que je peux me reposer en ne pensant plus à rien. Si je reste ici 2 ou 3 heures, je pourrais repartir, sans même fermer les yeux. C'est ce que je me dis et c'est ce que je fais. Je me relève, énergique cette fois, et avance déterminée pour trouver un petit point d'eau pour me laver du festin insensé de la nuit passée. Je marche et marche encore.
Je marche ainsi pendant 1 heure. Au bout de la 2e heure, mes pieds commencent à me faire mal. Je peux voir que du sang s'échappe de mes petits petons. En même temps, je sens que mon corps tente d'expulser par une sueur abondante tout ce que j'ai ingéré la veille. Je vois littéralement les toxines sortir des pores de ma peau, je les regarde s'envoler à l'agonie, n'en pouvant plus d'être coincé à l'intérieur de mon sang et de ce corps suffocante. Je les observe comme dans un rêve, je peux leur parler. La fatigue me gagne et bientôt mes genoux me demandent de m'arrêter, ils n'en peuvent plus. Je décide de ne pas les écouter et de continuer. C'est maintenant mon corps tout entier qui me parle. Il va craquer. Point de petits points d'eau à l'horizon. J'en suis arrivée au point où marcher me fait valser. Ce ne sont plus des pas bien alignés, mais des pointes douloureuses où les ressorts peinent à s'étendre et s'amasser. Ma ballerine se fait la malle et mes chaussons de danse ensanglantés s'avancent vers un horizon sans mer rouge ni noire, mais vers une carcasse sèche et chère, où l'eau n'est qu'abri de toutes mes imaginations, où le seul bleu est le ciel qui se reflète sur mon corps huilé, fermentant ma bière dans lequel bientôt je croulerai. Adulée à ce point de non-retour, je m'abandonne au rêve. Et avant la chute, une canopée s'annonce sous le corps noir et rutilant d'un buffle. Je m'accroupis sur mes genoux grinçants et avale mon remède, mélange de joie et de sel qui signe ma prochaine œuvre. Encore vivre. Fin de la lecture du cadavre exquis du collectif Nouvelle Hydre pour les 48 heures, heureusement.